Nihin vailamtah upatnak puai tiah kan Khrihfabu nih biaknak ni ah a kan pek program chia. Hi kong hi hin Baibal in kan vun theih. Kan Baibal ca chungah nihin number Baibal kha vun rel si i ramcar chungah an kal lio ah khual an tlawng lio ah rulcuknak zong kha a si. Rul cu zei ruangah dah a cuk ti ah khan annih pawl nih ziah Moses Egypt ram ah kan ei kan din kan nun a tlamtling ko zei ruangah dah na kan chuahpi nihin lakah thetse ram ah kan cel ti lo sual an phu. Mah khikhi a voikhatnak si lo, atu le atu kaa zawn tiang kha. Khatalei kan zoh tikah Egypt ram ah khuaruahhar lianngan ṭhawnnak Pathian nih a rak pek cang hna. Phunphun khuaruahharnak phun hra tiang hnu ahcun fater thih Egypt siangpahrang pa fater zong tel in thih tiang. Khi tikah luat cang u, kal cang u tinak zawn rili sen tannak vancung ram changreu mah vial khi an hmuhmi Pathian i lianngan supernak ဘုရားသခင်ရဲ့ကြီးမားတဲ့ဘုန်းဂုဏ်တော်တစ်ခုပြီးတစ်ခုတွေ့လျက်နဲ့ Moses ရဘာလို့ထွက်ခိုင်းတယ်ဘာလို့ခေါ်လာတာလဲခက်လေးကန်ကြည့်ထံပဲ Khika zawn te ah lu lu tabawa minung pawl i kan sining te kha kanmah cio kha kan sawh ti ko sih. Khitali kha kan kal tawn, kan phan ṭheo tawn. Zeicahdah chungkhar tlamtling lo tikah Khrihfabu ah fanu fapa hna sinah a caih matui le kha kan lung si lo ahcun hei nangmah ziah timi kha khakha ramcar chung khuatlawnnak ah tampi kan hmuhmi cu si. Khikhi nihin tiang kha a tlau lo. Khatalei in nihin kan kal liomi khuatlawnnak hi ramcar ram tawkan lei ah tekan lei ah chauhtui phei a lu tawn i si. Ramcar ram khuatlawnnak hlanlio Pathian miphun an rak tlawn i khuatlawnnak nihin tiang bang khin Hakha khualipi ah ramcar ram khuatlawnnak Rangoon ah New York ah khazan ti nih an thahmi pa Charlie te na kha Moses bantuk tein pumpek i Pathian bia mino hna sinah he tiah chanpha siangngakchia nih lawngah Pathian theih ti lonak hngal ti lonak an rak thuan rak keinak Khrihfa zumhnak an thlau an thlau i a dih tiang Mah lio te ah Moses hlanlio bantuk cawnpiaknak kha he tiah a tuah i tampi zong khi an thiam an fim cang lei ah a duh lo pawl khattelei in thannak aa tong zong khi ramcar ram nihin America pi ah man ramcar ram kan khualipi ah zong ramcar ram A sang a sang ah, a veng a veng ah, innchungkhar ah, Khrihfabu ah, kan pine le kan myone le kan khuafate le khualipi ah ramcar ram i muisam a um. Inin Moses nih Bawipa sinah a hal, zeitin ka tuah lai Bawipa, an ka ti hoi cang ti ko si. Hei darzuk, rulzuk, thing cungah tar a zomi vialte an dam lai ti si. Zei ruangah rul, zei ruangah dar rul, Baibal nih chim lo. Sihmanhsehlaw nih Baibal thawngṭha bia kan theih bantukin Bawipa Jesuh nih mah lio chimmi kha keimah ka si ti phun in kum zabu saupi hnu in Jesuh nih Nicodemus timi pa zan ah mui lakah Jesuh he kom pa ti ko si. Chun cu ṭih. Chun ceunak ah Bawipa sin a kal ngam lo. Farasi a hawi le ṭih, ningzah. Cu belte cu a thinlung chungah a thei duh tukmi khamnak kong cu kha zan te ah va chuak i ningzaknak te hna le a dangdang chiahtak in kaltak in Zan khumi kha i tlaihchan tein Bawipa ke hram ah phan a hal. Bawipa nih a phi pek. Nihin a phi cu Moses chan ah ramcar ram ah rulzuk thing cungah an rak zoh an dam bantukin mi fapa zong ka si te lai ti si. Vailamtah nan zo te lai, nan dam te lai ti nak si. Khoi na toi den ka vun chim. Khi tikah nihin vailamtah le arsi zulhnak Khrihfabu nih a kan phanh cemmi ta sui hin bia ba le အသင်းတော်ကသားသမီးတွေအတွက်ပါစိုးရင်ဆုံးတယ်။ကိုဟာကြီးပတမဆိုလို့ဒီဟာကြီးတရားမှဆိုလို့ဆိုတာထက်ကားတိုင်အကျွမ်းမဝင်တတ်မှစိုးရင်ဆုံးဖြစ်တယ်။ဒီငါနေကိုစံလက်စံကန်ဖတဲ့စံဘဝကားတိုင်လမ်းလျှောက်ခိုင်းတယ်။မကြားချင်မကြွားမဝတန်ကားတိုင်အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်လာရင်နချက်တို့နန်ထိုက်အချုံនៃအမူရူအထရောအထုဒကနန်ကဇံ Bible စီ Bible ကျမ်းပြန်လာစီမပန်တုကစီတေလိုက်ထန်လျိုမိုးစစနာ Ruzu thing cungah tarmi an zoh i an dam bantukin a si te lai tina zawn ah nih Jesuh nih chan saupi kum za kum tu ah ani a chan vun phan tikah Nicodemus timi pa cungah chim phung hna pio lei Nicodemus cu ho si khamnak kong duh tuk Theih a duh tuk. A duh tuk ko nain chun ah ka ngam lo. Sual a kan puh sual lai, ka mi pawl Judah pawl. Mah ṭih phan ruangah zan ah ka kal i seher bia, nin seher bia, khamnak bia a va halnak kong ah vailam zong siseh ti si. Nin vailam na vui zong tikah na lung chung a zei lo. Ei, kan biakinn te cu mah si hlan lio biakinn hlun pi kha vailam tumpi ti ngai ti kha bia cang tua tua a lem ah vailam Bawipa Jesuh inn phan ah kan zoh le cangka zei a si a ho le si a ruang zei a si thei dih cu vial nih pakhat in Zumtu Khrihfa Pathian nu Pathian fapa hna sinah bia ngei, message ṭhawng ngeimi ngei. Cucu sualnak ruangah vawlei mi sualnak ruangah dawtnak in vailam i pekchanmi a ka dawt tuk caah timi kong si. A vunung ṭhan i a fak ning kan ruah. Aho ruang keimah ruang zong tel ve ti kan ruah. Khi tikah a inn falnak khi zur seh tiah kan lung chungah fimnak, thlarau lamhruainak a ra. Cu nifatin te kan zaw lio ah lungli duan duan le ralzam ka si i Hakha ka phan, Rangoon ka phan, kan i ṭhen ṭham dih. Mizoram phan, Bangkok phan, Malaysia. Hi ramleng tiang unau hawikom chungkhar kan i ṭhen dih. Mah khan a thi tiang bu ah Luan le Luan le ka fapa kha ka aupiak law a tar tuk cang kan ti hna. An hmu tuk. Yan Luan le nga ti lo. Khattelei in Laiphung kan nunphung chungah thi lai te ah pawngkam te ah tu le fa hna nih an kul i pi le pu hna i thinlung hmui pik cu vial kul in an ṭhupi an dirpi hna te khan an nunnak dong khi an dih an duh cu vial a rawk dih. Macun in a fakpi kan tuarmi pi le pu hna tuarnak kha ruat. Cun nangmah zong nih ralzaam in khattelei khattelei harnak vansannak um deuh ah lungretheihnak um deuh ah ruat. Vailam si. Khi kong he tiah kan tlun hnawh ciammam lio nihin kan chan ah vailam zoh a herh. Bawipa nih a theih cang. Mah an zoh le cangka ninchan tuam i an dam dai. Thinlung chung thlarau hnangamnak damnak a um lai ti kha kan Baibal si. Nihin Catholic zumhnak ah kan thiam. Mah hi cu cawn lengmang, ruat lengmang. Cu ruangah cun kan kalnak Kawl pa Fapa Thiang Thlarau si. Kan biakinn pi khi cung tawn te khi vailam si. Kan lu nih vailam si. Bawipa inn fahnak. Mithiang Paul nih ca kuat tikah kaa hrawm ve a ti tawn. Hmunkhat ahcun Khrih temtinnak ah a bau rihmi kha ka temtinnak nih ka khahter. Philhsuat te a tinak zawn te u. Cu belte cu Khrih vailam thihnak cu a tling ko nain zeidah chim a duh? Mithiang Paul nih zeidah chim a duh? Khrih ta a tling lo ruangah phih ve le a ti duhnak si ma? Khikhi va si lem hna. Cu belte cu sullam ṭhawng tuk, thiang tuk, ṭha tuk, daw tuk, a hman tuk. Zei si? Khrihfabu timi cu Jesuh a si. Nin Khrihfabu zei caan ah dah a inn fak? Ee, nihin Israel miphun bantuk an sual lio, Pathian dawtnak le zaangfahnak laksawng an philh. Lupun khua an sak lio ah Bawipa a lungrawk, a ngaihchia, a ṭap. Jerusalem, Jerusalem, na sual tuk tiah a rak ṭah kha. Nihin Jesuh a ni lit lai maw, a ṭap ṭap lai maw ti na zawn ah kan kan vawleipi kan vun zoh tikah A fiang tuk. A ṭap a ṭap lai i ni kan ti lai. A ngu ting ve chin lawng si pa mala ti khan khin si. A ruang cu a ral chin, sual chin, a kal chin, sual chin, a mui chin lei ah a kal. Vawleipi nih hin mifim mithiam khuaruattu pawl, tawlreltu pawl, designer pawl nih khattelei in vawlei in Pathian le thawngṭha bia kha duhsa tein delete tuah nu an i tim. Mah kha ruang country America kan i tlaichan bikmi ram hmanh cu duhsa tein sianginn ah Pathian zumtu an tlau, an tlau, an tlau i Pathian thei lomi, Pathian um lo timi pawl nih hmun an lak. An cawnpiak i mino tampi cu Pathian an thei ti lo tiang. Cu bia kha kham ṭhan a herh ti na zawn ah zahan an thi tiang kha pakhat le pakhat an i that tiang khan an co. Cucun kan vawleipi nih thawngṭha bia le Pathian kha vawlei in hrawh a duhmi kha al khawh si lo um. Cu bia lakah Pathian michatnak kong kha kan chim. Khrihfabu pi ah mithiang Paul nih cu bia kong kha ruat in caah infaknak a tangmi ka fial ah ka khahter, ka thinter a ti hna zawn ah nin Khrihfabu Khrihfabu kan zoh tikah an siangbawipa an pastor pa ko sih he tiah a ṭem in lio ah Khrihfa a dam a hna ngam. Khi bantuk tuukhal le hruaitu kha vawlei nunning le rumnak lei le chawva le sipuai le ngan lei ah a kal lio ah Khrihfa a zaw, thlarau a dam ti lo. Mah cu ruangah cun khika zawn ah Khrih temhinnak i hrawmnak kong a hmual ngeihnak kha cu vial khan in Baibal a kan cawnpiaknak a si ṭhan. Chungkhar ah nulepa, sianginn ah siasiamah, Khrihfabu ah bishop, siangbawi, sister, sia, hotu pawl, Vailam nunning kha. Khi vailam nun in a rami cerhti na luangmi thazaang le ṭhawnnak le vancung ram i ziattah ti ko usih a thlum alnak kha mi mithiang pawl nih Filipi Baibal in a kan cawnpiakmi te kha a si. Pathian sinah kha a ngeih zungzalmi a si ko nain a ti. Minung a rat cannak vailam thi tiang a toidernak kong kha nihin mithiang Paul nih a thangṭhat. Cu ruangah cun vansang bik ah cawisan upat van vawlei vawlei tang A kehram ah khuapi lin Jesuh cu Bawi a si an ti lai ti si. Vailam kong ah a si. Nin vailam kong te lo i Bawipa hmai ah lianngannak a um lo. Kan khamhnak tiang a um lo. Mithiang Paul nih mah Baibal ca a ṭial hlan ah Lidan in a chimmi cu zei? Ka vun rel lai. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeimi lungput kha siseh. Cucu hihi a si, a ti i a tanglei kha Pathian he an i khat dih ko nain Hramhram in Pathian tluk si awk kha cuh awkah a rel lo. Hin kan i cuh tawnmi vawleipi ral tiang an i kapmi an cuh lo a ti. Mah kha Khrih a ra ngeimi lungput hi ti si. Cutiang zeitin a kal? Vailam. Vailam i teinak kan ti tawnmi hi cu phun kha a tei cu. Nihin kan i harsak bikmi keimah, keimah, keimah timi hi zei, zei lam nih tei? Ma thinlung chung chuakmi hi zei nih tei? Vailam lawng nih tei khawh. Khakha Jesuh hrimhrim nih tete a rak khan. Macun vailam pawl tu in ka hnu zulh a ro bia a si. Nihin tampi cu vailam tel loin ta ve hauh chin. Bible mi in kan zoh tikah vailam a absent ahcun tel lo ahcun Bawipa ta si lo. Cucaah nihin Khrihfa lupi chungah chikkhat nan zoh ahcun toidornak, nawlngaihnak, Makhi hrambun si, foundation pi si. Cu vial he kan tei kan ti tikah biatak. Khit te loin cun teinak kha amah khan thil lo. Zanpi nih kan rel kan Baibal zei a si. Lo cung ah sakmi inn kong si. Nin lung cung aa sakmi inn, khuaset aa sakmi inn a ti i khuasel te hna inn cu zohhmanh nihin hna kik te hna mungtai te hna tilei te hna ahcun chim awk zeihmanh um lo. Sinain bicycle te hna khi TV hna khan zoh ah rili kam ah Japan thi te he nun in khuasakmi pawl te kha zoh u. An i nuam tuk, an tam tuk, an i lunghmui tuk. Mah vialte kan zohchih tawnmi rili pawngkam lung cungpi inn ṭhaṭha zong khi kan hmu tawn. Cu vialte cu mah ah um lo khin thetse ah khan an i nuam deuh ko kha. A fawite, innsa fawite, cun hoi le kom hna he yu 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 a nuam tuk. Cu belte cu thlichia le ti le a ra ahcun pakhat te si tlaupi. Baibal nih zeidah chim duh? Nihin kan nunnak ah thetse cungah sermi inn bantuk kan zumhnak khi a duh lo. Lungcung i na vun ti tikah nihin kan rel ṭhanmi vailam nun khi si ṭhan. A phun dangdang in kan cawnpiak. Mah ruangah cun nihin vailam cungah Bawipa inn faknak zeihmanh thla na cam lo zongah na ṭhu i na zoh i a ṭhawng ngaimi thlacamnak ah ai cang tawnmi na thinlung chung le na thlarau chungah maw Bawipa keimah caah na dawtnak a ngan tuk. Nin keimah ramcar ram ka kal liomi hi zeihmanh si ṭung lo. Rak kan umpi te Bawipa. Na biakamnak bangin na vailam ka zoh, ṭhawnnak ka pe hram ko ti usih. Mithiang Paul nih Korin cakuat ti 12 ah an he pasarih ah ti ko usih, pasarih pahra tiang. Thin bantukin a ka chun a ti, Satan rianṭuannak a chunglei in. Mah khikhi ka lakpiak law tiah vei thum tiang ka hal ti si, thla ka cam a ti. Bawipa nih zeitindah leh? Bawipa sinin mithiang Paul nih zeidah theih? Hi kong ah hin voi thum tiang Bawipa sinah thla ka cam i a ka lakpiak, ka lakpiak ko tiah ka nawl phe viva, na nawl in phe viva. Vailam si le maw? A ka lehnak cu a ti. Ka vel hi na caah a za ko. Ka vel hi na caah a za ko. Mah nu khi mithiang pawl cu zeitindah ṭhawnnak le teinak dirhmun zeilei ah a ngei ṭhan? Zeitin um ṭhan kan ti tikah Ka derthawmnak cu derthawmnak ah hin a lang ti si. Cucaah cun Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha kan hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein ka porhlawt cang, a ti. Mah cun ka derthawm lio ah ka ṭhawng ti kha mithiang pawl i thlarau a ṭui chung in a rami biafang a si. Mah khi va lam tung in ngahmi biathli a si. Nihin thla kan cam tikah nihin cu kan philh lo dingah kan pupa vui ni zong si, kum kum 70 a tling ni si. Cun Pope zong cu hohmanh rual lo pi in Pope tiah naite ah Pathian nih a kan pekmi si. Vailam tampi ngeimi si. Thlacam piak usih. Din kanmah hna vialte zong kanmah ca cio siseh, a dangdang na pawngkam i vailam le harnak le thetse ram khuatlawntu pawl kha ralzaam pawl sangah kan nih zong vawlei ah ralzaam bang kan si ko cu thlarau ahcun cu vial ah khan vailam dah zoh na dam lai timi Nihin kan Khrihfabu bi i Pathian bia i biathli a ṭhawnnak a hmualngeihnak khi hrampun in dirhmun thar i lak usih. Tei. ngeihnak thar halnak si.